Shiga hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 April shata 27 ya kap shata, wut ta praw praw ji 1 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa sa na re. Uru ginwang ginjaw, KIA masat 9 dap ba, ginra nga ai masat 26 hte masat 44 dap dung ni hta, Myen Hpyen Gumshem dap kawn htu shadut htim gasat wa ai majaw, KIA pawng hpyen hpung ni hte gasat galan majan laja lana byin ai lam nga ai re. Kamai ginwang masat 44 dap dung, Ma-u Pyin mare kawn shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshem dap hpe KIA pawng hpyen hpung ni kawn April shata 27 ya jahpawt daw, hkying 8 AM aten kaw na, hkying 9 AM aten daram du hkra, Lungbra mare makau hta hkap shingla gap gasat sharawt kau lu ai lam nga ai hte gasat gala byin ai aten hta, Myitkyina kawn rawt lung wa ai jet nbungli langai hte bawm kalang wa jahkrat bun ai lam ni mung nga ai rai nna, Kamai Pyu Ha kawng kaw nna mung, 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba hte, Ma-u Pyin Yekata mare hpunggi jawng kaw shara la nga ai Myen Hpyen Gumshem dap kawn mung, 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni gap karum ai lam ni nga ai re. Nbungli bawm a majaw mungshawa dum nta ni hten za hkrum mat ai lam ni mung nga ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. April shata 27 ya shani hta sha Dingdung ginwang ginjaw masat 1 dap ba kata, Sumpra Bum lam Gwi Htau hte Tang Hpre mare hta mung, Myen Hpyen Gumshem dap maga na htu shadut wa ai majaw, KIA pawng hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat gala majan byin ai lam nga re hpe chye lu ai. Masat 26 dap dung Dungpa mare hta April shata 26 ya shana hkying 11 manit 15 PM aten daram hta Tada-U kawn rawt lung wa ai jet fighter nbungli lahkawng hte bawm lahkawng lang wa jahkrat bun ai sha n-ga, jak sanat ni hte mung gap sharu bun ai lam ni nga ai hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap kawn masat 26 dap dung kaw April shata 22 ya shani kaw nna, shani shana n lata ai sha, nbungli hte gap gasat nga ding yang rai nga ai re hpe mung na chye lu ai. Ya na zawn n tara ai lai ladat ni lang nna, mungchying mungshawa ni nga ai shara de mung, lai wa lai sa mungshawa ni hpe mung, mungshawa ni a yi sun hkauna, yi wa nta ni hpe mung nat jahten nna, mungshawa a sutgan yam nga ni hpe, mya lu mya sha ai lam ni hte nbungli bawm wa jahkrat bun ai lam, sanat laknak kaba ni gap shadam ai lam ni a majaw mungshawa ni hpyen hprawng koi yen shanu nga ra ai rai tim, myit shum lum lam n nga ai sha, shani shagu myit ru myit tsang let shanu shingbyi nga ra ai lam, mungshawa ni tsun wa ma ai hpe shi sawk Uru Brang shiga tang madun da ai re. Myen Hpyen Gumshem dap gaw Samaw mare masha ni yi sa yi wa galaw nna madung hkawm sa nga ai hkrun lam hpe hkum pat kau ya ai shata mi jan mat sai lam ginra masha ni tsun wa ai re. Ndai zawn yi sa yi wa galaw ai lam hkum pat kau ya ai majaw, yi sun kawan hkai lu hkai sha ai lam ni hpe aten dep n lu galaw mat na hpe ginra masha ni gaw myit tsang nga ma ai re. Samaw mare masha ni gaw madung kanbau magam bungli hku na, kaga shang gumhpraw lam ni a matu, nawhkun hte bahkri-si ni hpe mung, du hkra ladaw hta hkan nna, hkai let kanbau magam bungli ni hpe galaw ai ginra re. Myen Hpyen Gumshem dap kawn hkrun lam pat kau ya ai majaw, ga lasi sun galaw ai mare masha ni, ga lasi baw na aten du wa sai rai tim, hkrun lam mayak ai majaw ya aten du hkra, garai n lu sa baw la ai majaw, sum mat na hpe myit tsang nga ma ai lam ginra masha langai tsun wa ai re. Ya na zawn Myen Hpyen Gumshem dap kawn, mare masha ni madung jai lang ai hkrun lam hpe matut nna aten nan na pat hkum da ai rai yang, ginra masha ni hta galaw lu galaw sha lam hte shang gumhpraw ni n lu nna, lam shagu hta yak hkak dut dang wa na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Japu buga nawku hpung de ai 75 ning hpring, Lungseng Jubilee chyeju shakawn hpawng lamang hpe April shata 25 ya shani kaw na 27 ya shani du hkra, Japu mare buga hkalup hpung wang kaw galaw la lu sai re. Jubilee chyeju shakawn hpawng hpe lai wa sai 2023 shaning hta galaw ra ai rai tim, buga hpung masha ni yawng lai wa sai 2011 shaning kaw nna, mung masa hpyen masa a majaw, dumbru dumbra hprawng koi yen nga ma ai re majaw, n lu galaw mat ai rai nna, dai ning 2025 ning hta gaw, buga hpung masha ni law malawng mung, mare buga de bai wa nga sai re hte, hpung masha ni yawng Jubilee chyeju shakawn hkam la lu na matu, chyeju shakawn hpawng lamang hpe galaw la lu sai re. Jubli chyeju shakawn hpawng hta japu buga hpung kata magam gun ai, 40 ning hpring, 25 ning hpring sai magam gun ni hpe shagrau sha-a ai hte, hpyen koi yen hkawm nga ai aten buga masha ni hpe nga shara jaw let, lakawn la ai myu mare kaba shagu na nawku hpung ni hpe mung, chyeju dum masat masa shagrau sha-a ai lam ni mung, galaw la lu sai re hpe chye lu ai. Japu buga hpe lai wa sai 1948 shaning hta gawde hpang wa ai rai nna, 75 ning lungseng Jubli de lahkam lu sai majaw, buga hpung grau nna wunli lu ai, rawt jat kunghpan ai hpung masha ni byin tai wa lu na matu, Hkristu hte grau ai amu de ngu ai mungga ga baw hte, Sama ginwang KBC ningbaw, Reverend Nbwi Htoi San kaw na Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw ya sai re. 75 ning hpring lungseng Jubli chyeju shakawn hpawng lamang hta, japu buga hpung masha ni hte rau, buga hpung shagu na hpung magam gun ni, magam dap makan dap de na myit su salang ni, mare kahtawng shagu hkan na kanu kawa ramma ni, sa du shang lawm ai hte wu wu di di galaw la lu sai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. KIO uphkang ginra kata gasat galam majan hte Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm wa gap gasat ai lam, Dingyang ngu na galaw nga ai hta, balapran sawk sagawn da lu ai shiga ni hpe tang madun da ai re. KIA Pungphawm hpyen hpung ni kawn, Manmaw ginra kata dap jung shara jahkrat nga ai, Myen hpyen gumshem dap shara law malawng hpe gasat zing madu la lu sai hte, Sakahka 21 dap shara ni hpe mung, matut nna zing madu la lu na matu htim gasat nga Dingyang re. Myen hpyen gumshem dap kawn ndai bat mi laman hta sha, KIA hpyen hpung ni shara la nga ai, makau grup yin hkan jet fighter hte sanit lang, drone bawm hte 58 lang, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam ni nga sai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn laknak kaba, laknak kaji, drone, nbungli ni hte shani shagu gap gasat nga ai kata kaw, KIA Pungphawm share jau bu ni myit marai ngang ngang hte shani shana htim gasat majan shang nga Dingyang re. Uru ginwang ginjaw masat 26 dap dung, masat 44 dap dung ginra kaw mung, April shata 22 ya shani kaw nna hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap gaw SNA pyithu sit ni hte Pungphawm nna lagaw lam hku htu shadut htim gasat ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, nbungli bawm ni hte gap gasat ai lam, laknak kaba gap gasat ai lam ni mung galaw nga ai re. Manmaw mare kata kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pungphawm hpyen hpung ni April shata 25 ya jahpawt kaw nna, gasat gala majan bai laja wa ai lam nga sai hte, Hongmaling ginra hta, Lashu Muklum kata kaw April shata 22 ya shani kaw nna, Myen hpyen dap shang shara la nga sai re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Ya Muklum kata kaw hpaw sharin nga ai Institute of Library Art and Science, ILAS jawng na, jawng ma marai 133 hpe jawng shayu lamat shagrau jawng yu ai lam nga sai re. Myitkyina Muklum kata Naura Pa Ninghtawng Tida, Njang Kawng lawk kaw mungshawa dum nta kaw April shata 25 ya shana, laknak kaba si lahkawng wa hkrat kapaw ai majaw mungshawa langai asak si sum mat nna langai hkala hkrum mat ai lam nga ai re. Nonglawt ginwang, Namon mare na mungshawa marai jahku hte, Sanun Kung mare na mungshawa langai hpe Myen hpyen gumshem dap hte SNA Pungphawm hpyen hpung ni rim woi mat ai lam nga ai. Myen mung kata hta shingra hpyen nnang nawn kaba wa ai majaw, mungshawa law law asak si sum nna tsin-yam hkrum sha nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw mungshawa nga ai mare kahtawng ni hkan, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni Dingyang galaw nga ai re. Ginwang ginjaw shagu kani namhpam pat jasan magam bungli shang shamu shamawt ai lam Dingyang galaw nga sai hte, Myen hpyen gumshem dap hte pyithu sit Pungphawm hpyen hpung ni kawn, Myitkyina, Waimaw, Danai Lidu lam, Putao Lungsha Yang, Sumpyi Yang ginra ni hte Munyin ginra ni hkan, hpyen shamu shamawt ai lam mung galaw nga ai re hpe balapran sawk sagawn da lu ai made, tang madun da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mi ga law.